Иахьа уажәраанӡагьы иахызар акәын рҳәон Гагратәи алицеи-интернат Гантиадиатәи ашкол-интернат аномер 1 ҳәа ианыҟаз, 37 шықәса директорс иахагылаз Алықьса Мсас-иԥа Канџьариа ихьӡ ахырҵоит ҳәа заҳауаз иара ихаантәи аушьҭымҭацәа. Уи зыбзоурахазгьы Гагра араионтә еизара адепутатцәеи араион ахадареи рахь Алықьса Канџьариа аамҭала аус ицызуази иоушьҭымҭацәа гәыԥҩыуаак иҟарҵаз аҳәара ауп. 250-ҩык, 300-ҩык рҟынӡа здызкылоз аинтернат раԥхьанатә ҩ-корпуск аман, араҟа аҵара рҵон аӡӷабцәеи аҷкәынцәеи. Алықьса Канџьариа Гантиадиатәи ашкол-интернат аномер 1 дахагыланаҵы хьӡи-ԥшеи арҳаит, иара Қарҭ анапаҵаҟа иҟан аҟнытә лассы-лассы агәаҭарақәа рымҩаԥгаразы акомиссиақәа аауан, аха знызаҵәыкгьы авба дрымбалаӡеит. Алықьса Мсас-иԥа иҵаҩцәеи аус ицызуаз иҩызцәеи иахьагьы дыргәалашәоит иџьбараз, аҽынкылара змаз, иаамысҭашәаз уаҩны. Алексеи Максим-иԥа ҳара ҳлеишәацәгьа даараӡа. Ҳагьицәшәон, аха даара бзиа даабон. Алексеи Максимович агәашә аҿы данаадгылалакгьы, ҳара ҳахьыҟазаалакгьы ҳҽыриашаны ҳгылан акәын ҳшиԥылоз. Иара иԥсҭазаара зегьы зкыз ашколи ахәыҷқәа рааӡареи акәын. Ауаҩра убриаҟара илан, убриаҟара апатриотизмра, аԥсадгьыл абзиабара, аԥсуаа рхәыҷқәа абра еизганы усҟан, нас аҷкәынцәа рымацара ракәӡамызт, аӡӷабцәа, аҷкәынцәа зегьы еилан. Убри иахьа аӡәы ишьапы дшьацәхысланы иахьа аӡәы акы ихьыргьы, иара игәы иалсуан. Иара дахьыҟазаалак даауан, абра уахгьы-ҽынгьы абра дыҟан. Аҭаацәа аинтернат адиректори арҵаҩратә еилазаареи рахь агәрагара рыман, дара ргәы ҭынчын рыхшара рзы, аинтернат аҟны иаԥҵаз аҭагылазаашьа асовет аамҭазтәи арраҿы иҟаз адисциплина иазааигәан, араатәи ааӡара ҽакы иузаларҩашьаӡомызт. Алықьса Мсас-иԥа икабинетҵәҟьа иԥшьоу ҭыԥк еиԥш ирыԥхьаӡон, уахь иҩналоз ргәы хыҭ-хыҭуан, атәашьа, агылашьа, ацәажәашьа, хылаԥшра ҷыда шаиҭоз рдыруан. Гантиадиатәи ашкол-интернат аномер 1 аушьҭымҭацәа аӡәырҩы иреиҳау аҵараиурҭақәа ирылганы рыԥсадгьыл ишахәҭоу амаҵ азыруеит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахь шықәсқәак ааҵуаны ари аҵараиурҭа ииаган Башаран коллеџь ахь, 20 шықәса қәҿиарала аус зуз аколлеџь аушьҭымҭацәа Аԥсны анҭыҵ аҵара бзиақәа роуит, аашықәса раԥхьа аинтернат ҩаԥхьа ахьӡ ԥсахын, Гагратәи алицеи-интернат ҳәа. Аиҭакрақәа ишрыниазгьы ари аҵараиурҭа 60 шықәса раԥхьа иамаз ахьӡ иахьагьы имыӡӡеит, уимоу еихаҳаны ԥхьаҟа иаргоит аколлектив, рдиректор Лиана Ԥлиа дрыԥхьагыланы. Егьа аамҭа царгьы аинтернат аӡбахә анырҳәо Алықьса Канџьариа ихьӡ адрымҳәалакәа изыҟалом. Алықьса Мсас-иԥа Канџьариа Гагратәи алицеи-интернат ихьӡ ахҵара иазкыз официалтә церемониа иаҭааит иуацәа, Гагра араион ахадара, араионтә еизара адепутатцәа, еиуеиԥшым ашықәсқәа раантәи аушьҭымҭацәа, араион аҵара аҟәша аиҳаби аспециалистцәеи, ашколқәа жәпакы рдиректорцәа, арҵаҩцәа, аҭаацәа. Ажәахәқәа ҟазҵоз Алықьса Мсас-иԥа акыраамҭа аус ицызуази иҵаҩцәеи ирҳәон уажәшьҭа ргәы шҭынчу, рҩыза ду, рырҵаҩы хазына ихьӡ анаунагӡатәра хаҭала абара иахахьӡаз насыԥны ирыԥхьаӡоит. Иахьатәи алицеистцәа ракәзар, ажәа рҳәеит ари аҵараиурҭа ахьӡ шдымырԥхашьо.